Hafoin peregrinasaun Oratóriu Imaculado Coração de Maria ba família sarani sira iha sidade Dili, iha sesta kalan semana ne'e, família boot husi Instituisaun Edukativa Cristal, Fundasaun Cristal, hamutuk ho grupu fiar-na'in Apostoladu Arutus Evanjellu iha Dili, kontinua lori ilhas Na'in Feto Imaculado Coração de Maria no Kristu Na'i Liurai ho Ai-Krús Santu, husik hela família Segundu Vise-Primeiru-Ministru Mariano Assanami Sabino iha nia rezidénsia Assanami Becora, hodi kontinua vizita ba família sarani líder rezisténsia nasionál Taur Matan Ruak iha família Matan Ruak nia rezidénsia Laletek Metiaut, Dili. Iha momentu silénsiu ne'e, Prezidente Ezekutivu Fundasaun Cristal, Agostinho dos Santos Gonçalves, haktuir lala'ok sagradu no milagre husi Maromak, ho prezensa ilhas Na'in Feto no Menino Jesus iha sarani sira-nia leet. Hanesan Arautos, hanesan apostoladu oratóriu ne'e katak orasaun, oratóriu ne'ebé lori ba komunidade. Oratóriu ne'ebé ita família Arautos Evanjellu, hanesan lori ba família-família ou ba iha komunidade atu bele reza hamutuk. Ne'ebé hanesan oratóriu komunidade nian, oratóriu família sira, ita bele reza hamutuk. Ita-nia oratóriu ne'ebé uma ne'e, ita mesak-mesak reza. Maibé, às vezes ita okupadu, ou problema sira-ne'e, às vezes iha uma mós ita la reza ona. Às vezes oratóriu ne'e hanesan iha duni, maibé ema ladún reza. Ne'e maka Santu Padre, hanesan ohin hato'o, iha 22 de fevereiro de 2002, hanesan Santu Padre mak fó bensaun ba primeiru oratóriu hanesan apostoladu Imaculado Coração de Maria, ne'ebé sira Brazil mak saida, lori ba Brazil. Entaun, iha ne'ebá maka nasaun, hanesan ohin 78 nações ne'e komesa hanesan balu ba husu, i balu ba hanesan oinsá atu bele lori apostoladu oratóriu ne'e ba sira-nia nasaun. I oras ne'e, iha kontinente ne'e, kontinente lima ne'ebé mundu hotu-hotu iha. Maibé ha'u hanoin Ázia, Austrália ne'e, ha'u hanoin ita mak reprezenta, porque sira seidauk iha. Primeiru ita Timor mak iha, i aban-bainrua ita bele lori ba iha Ázia, no mós bele lori ba Austrália. Família sarani líder rezisténsia nasionál Taur Matan Ruak sente kontente ho vizita ilhas Na'in Feto ho nia Oan Jesus ba sira-nia rezidénsia, sai nu'udar momentu importante nakonu ho grasa Maromak nian, atu família ne'e nafatin neon metin, husu tulun Maromak nia nahas, tau matan nafatin ba família simples ne'e. Ami kontente loos, embora ita mós iha tempu ida-ne'e tempu triste, mundu to'o tanba, mundu tomak tanis, Timor lutu, tanba Santu Padre mate. Maibé ho vizita ne'e fó haksolok ba ita. Mai katak ita-nia peregrinasaun ne'e, peregrinasaun ida la'o dalan nian. Ita hotu nia dalan maka ita-nia uma boot maka ida ne'ebé Amu Papa Maun. Nia la mate, apenas nia bá uluk antes ita sira-ne'e. Ne'ebé ita espera katak Aman Maromak fó fatin ba Santu Padre bele horik rohan-laek no kontinua nafatin tau matan ba ita-nia rain, ba tau matan ba Timor, ne'ebé manifesta ninia domin, ninia kariñu boot ba Amu Papa. La'ós de'it agora ke nia mate, mas liuliu nia vizita iha tinan kotuk iha ita-nia rain. Tanba ne'e dala ida tan obrigadu ba Maun Agostinho, mana, família boot Cristal nian, ba inisiativa ida-ne'e. Espera katak inisiativa ida-ne'e bele espande, haburas liután, i ba vizita família sira hotu-hotu iha ita-nia rain, liuliu iha Dili ne'e. Koordenadór atividade peregrinasaun fiar nian haktuir, Na'in Feto Oratóriu Imaculado Coração de Maria, nu'udar oratóriu mundiál, tanba ilhas ne'e mai husi Portugal, liuhusi dosente Cristal ida ne'ebé hetan oportunidade husi instituisaun edukativa Cristal, hodi bá hala'o nia estudu iha Portugal, pesoál ne'e mós nu'udar membru envolve iha Asosiasaun Arautos Evanjellu, nune'e grasa ida ba Cristal, bele hetan konfiansa husi Amu Bispu, nune'e família boot Fundasaun Cristal simu knaar fiar nian, hodi simu ilhas Na'in Feto husi Portugal, mai hala'o peregrinasaun vizita tama sai bairru-bairru ba família sarani sira iha sidade Dili.